Daytoy ayat ko, yan ka na puno, dito mauma. Uray ka ano, daytoy ayat ko, di agngudok, dinto agkupas, di manasanas, tawen man ti aglabas, tuy ayat tumitipke, tanganin daytoy pangmateg kuken ka, ti mamengga uray kanuman. Lukas bilang man agbalbalikan, siya tay masaktan ken maldaangan, siksikalaeng ti kapapatgan, pangaasim di nakasaktan, tawen man ti aglabas, tuy ayat tumitipker, tangamin daytoy pangmateg kuken ka, ti mamengga uray kanuman. Lukas bilang man agbalbalikan, siya tay masaktan ken maldaangan, siksikalaeng ti kapapatgan, pangaasim di nakasaktan, tawen man ti aglabas, tuy ayat tumitipker, tangamin daytoy pangmateg kuken ka, ti mamengga uray kanuman, tawen man ti aglabas, tuy ayat tumitipker, tangamin